dokumenteerime, mis toimub tammede köögis tegelikult. Osutus, et nad hoidsid toorest toitu koos valmistoiduga. Ja nii said inimese tervisele ohtlikud mikroorganismid kiiresti lihalt ja mereandidelt valmistoidule korida. Ning nii see kõhuvalu kogu tammede pere niitiski. Niisiis, hoia toores liha ja mereannid alati muust toidust eraldi. Sest tooretel liha- ja kalatoodetel on enamasti palju erinevaid mikroobe, mis võivad kokkupuutes kanduda ka teistele toitudele. Toore toidu töötlemiseks kasutage eraldi töövahendeid, näiteks nuge ja lõikelaudu. Säilite toorest liha ja kala nii, et see ei puutuks kokku sellise toiduga, mida hiljem ei kuumutata. Kasuta selleks toidu jaoks mõeldud nõusid, näiteks plastkarpe, keraamelisi kausse või kilekotte ning hoolitse selle eest, et neist ei tilguks liha või kalamahla muu toidu peale. Ära kasuta korduvalt neid pakendeid, mis on mõeldud vaid ühekordseks kasutamiseks ja võivad seetõttu eritada toitu ülemäärases koguses oma koostisosi. Kampaaniat viib läbi Maaeluministeerium.